Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 3 Sul yn y Garawys. Ysbryd yw Duw, a rhaid i'w addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir ydi feiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i'ch wi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Duw brosiau'n canorthwyo, arglwydd braserau'n camorf, gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen.
hanes fyddo enw'r arglwydd. Achub arglwydd, canis darfu y trigarog. Oherwydd pallodd y pyfloniaid o blif meibion y dynion. O feref y ddywydant bob un wrth ei gamydog, a gwefus weneueithgar, ac a chalon ddaif y blyg y llefarant. Torred yr arglwydd yr holl wefusau gweniaethus, a'r tafod a ddywedodd awr hydy, yr rhai a ddywedant a'n tafod y gorfyddwn, ein gwefusau a syf ei ddymni, pwy syf arglwydd arnom ni. Oherwydd anyrhaeth y rhai cystuddiedig, oherwydd uchennaid y tlodion, y cyfodaf yn awr mefyr arglwydd, rhofaf mewn iachawdwriaeth yr hwn y magler iddo. Geiriau'r arglwydd ydyn teiriau pirion, mel arian wedi ei goethi mewn ffwrn brif wedi ei biro saethwaith. Ti arglwydd a'i cedwi hwynt rhag y genhedlaeth, hon yn drag y wyf, yr aniwiolion a'r rodiant o amgylch, anfyrchafer y gwaelaf o feibion dynion. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Darlleniad o'r 5 bennod o lyfr Exodus, adnodau 1 i 40. Yna aeth Moses ac Aaron at Pharo a dweud, fel hyn y dywed yr arglwydd Duw Israel. Gollwng fy mhobol yn rhys mwyn iddynt gadw gwyl i mi yn yr anialwch. Dywedodd Pharo, pwy yw yr arglwydd? Pam y dylwn ni fyddhau iddo a gollwng Israel yn rhys? Nid wyf yn adnabod yr arglwydd, ac felly nid wyf am ollwng Israel yn rhys. Yna dyweda Sant, y mae Duw'r Hebreaid wedi cyfarfod â mi, gad i ni fynd aeth tritiau i'r anialwch i aberthu'r arglwydd ein Duw, rhag iddo ein taro a haint neu a chleddyf. Ond dywedodd brenin yr aifft wrthynt, Moses ac Aaron, pam yr ydych yn denu'r bobl oddi wrth ei gwaith? Ewch yn ôl at eich goruchwilion. Dywedodd Pharo hefyd, edrychwch, y maent erbyn hyn yn fwy niferus na thrigolion y wlad, ac yr ydych chwi am atal ei goruchwilion. Y diwrnod hwnnw,
rhododd Pharo orchymyn i feistr gwaith y bobl a'i swyddogion. Peidiwch â rhoi gwellt mwyach i'r bobl i wneud pryd feini. Gadewch iddynt fynd a chasglu gwellt iddynt eu hunain. Ond gofalwch ei bod yn cynhyrchu'r un nifer o bryd feini a chynt, a pheidiwch â lleihau'r nifer iddynt. Y maent yn ddiog, a dyna pam y maent yn gweiddi am gael mynd i aberthu i'w Duw. Gwnewch y gwaith yn drymach i'r dynion, mwyn iddynt ddal ati i weithio, a pheidiwch â gwrando ar eu celwydd. Aeth meistri gwaith a swyddogion y bobl allan a dweud wrthynt. Fel hyn y dywed Pharo, nid wyf am roi gwellt i chi mwyach, ond rhaid i chwi eich hunan fynd i geisio gwellt ym mha le bynnag y gallwch ei gael. Hynny, ni fydd dim cwtogi ar eich cynnyrch. Felly, bu rhaid i'r bobl grwydro trwy holl wlad yr Aifft a chasglu sofl yn lle gwellt. Yr oedd y meistri gwaith yn pwyso arnynt gan ddeud, gorffennwch y gwaith ar gyfer pob dydd yn union fel yr oeddech pan oedd gennych wellt. Cafodd y swyddogion a benodwyd gan feistri gwaith Pharo i oruchwylio meibion Israel, eu curo a'i holi. Pam naw wnaethoch eich dogn o bryd feini heddiw, fel cynt? Abraham a'i had yn dragowydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glan, megis roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, an oes, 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 amen. Daw'r ail lith o epistol Paul at y Philippiaid, y 3 bennod, gan ddechrau yn y 4 adnod.
Os oes rhywun arall yn tybio bod ganddo le i ymddiried yn y cnawd, yr wyf fi'n fwy felly. Wedi enwedu arnaf yr wythfed dydd o hil Israel, o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfraith yn Pharisead, o ran Seel yn erlyd yr Eglwys, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith yn ddifau. Ond, beth bynnag oedd yn ennill i mi, yr wyf mwyn Crist wedi ei gyfrif yn golled. A mwy na hynny hyd yn oed. Rwyf yn dal i gyfrif bob peth yn golled, ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd, yr un y collais bob peth ar ei fwyn. Rwyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel, mwyn i mi ennill Crist, am cael ynddo ef heb ddim cyfiawnder am heiddo fy hun yn seiliedig ar y gyfraith, ond hwnnw sydd trwy ffydd yng Nghrist, y cyfiawnder sydd o Dduw ar sail ffydd. Fy nod yw ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddafiadau wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef, mwyn i mi, os yw'n bosibl, gyrraedd yr atgyfodiad o ddiwrth y meirw. Nid fy mod eisoes wedi cael hyn, neu fy mod eisoes yn berffaith, ond yr wyf yn prysuro ymlaen, mwyn meddiannu'r peth hwnnw y cyfais unau ei fwyn fy meddiannu gan Grist Iesu. Brodyr, nid wyf yn ystyried fy mod wedi ei feddiannu, ond un peth gan anghofio'r hyn sydd o'r tu cefn ac ymestyn yn daer at yr hyn sydd o'r tu blaen. Rwyf yn cyflymu at y nod, i ennill y wobr y mae Duw yn fy ngalw i fyny ati yng Nghrist Iesu. Dyma derfyn yr ail lith. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar y heilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol.
Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Oen tad, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau'n un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalliog a thragwyddol ddiw, nad wyt yn cysau'n dim awn eithost, ac yr wyt yn maddau pechodau pawb sy'n edifeiriol, creu a gwna'n omgalonau newydd a drylliedig, fel y boi ni, gan ofidion ddyledus am ein pechodau, a chyfaddef ein trieni, gael genitydd yw'r holl drigaredd, byddeiant ag o llyngdod llawn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. O llalliog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleuain tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Wedi offrymu ein diolch yn mawl,
Ymdywelwn a thrown ein meddyliau at y gwaith holl bwysig hwnnw o weddio dros anghenion yr Eglwys, y byd ac anghenion ein cymunedau. O arglwydd, dywed yr ysgrythu'r lan, mae amser i ddistewi ac amser i siarad. Dysgu ni ddistawrwydd gostyngeidrwydd, distawrwydd doethineb, distawrwydd cariad, distawrwydd perffeithrwydd, distawrwydd sy'n siarad heb eiriau, distawrwydd ffydd. Arglwydd dysgu ni dyweli ein cylonnau fel y gallwn wrando ar symudiad addfwyn yr ysbryd glân yn ni, a synhwyro y dyfnderoedd sy'n perthyn i ti yng Nghrist Iesu a'n harglwydd. Amen. Yn yr amser hwn o distewi ac o ffrymu ein gweddiau, gweddiwn dros yr Eglwys, dros gymunedau ffydd ym mhob man sy'n ceisio dehongli ewyllus Duw ac ymateb i anghenion cyddyn yng nghanol ein sefyllfa bresennol. Gweddiwn am yr ymynedd a'r dyfalbarhad i wrando cyn weithredu, fel y bydd i'n gweithredoedd ymateb i'r anghenion. Holl alluog Dduw, y mae ysbryd glân yn cynysgeiddi'r Eglwys ag amrywiaeth gyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu ei defnyddio i ddwy'n tystiolaeth i Grist, trwy fywydau wedi ei hadeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni'n barod i fyw ei efengil, yn eiddgar i wneud ei ewyllus, fel y gallwn rhannu gyda'r holl Eglwys yn llawenydd y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Parhawn i weddio dros rhannau o'n byd sy'n dioddef ym rafael ffyrnig, gan gofio yn arbennig Myanmar a'r Yemen. Weddiwn dros rhannau o'r byd sy'n parhau i ddioddef yn enbyd o Covid-19 a'i ganlyniadau pellgyrhaeddol. Arglwydd goruchaf, gweddiwn dros bawb sydd wedi ei galw gennyt i arwain y cenhedloedd. Dyroeddynt weledigaeth i weld yn eglur faterion yr oes hon, gwroldeb i amddiffyn yr hyn sy'n iawn, a diffiantrwydd yr air a gweithred, fel y gallant anrhydeddu'r hyn sy'n wir ac yn anrhydeddus, yn gyfiawn hawddgar a chanmoladwy, gan ddilyn esiampl ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Yfori yw diwrnod rhyngwladol y merched, ac mae'n rhoi'n cyfle i ni weld yr anghydraddoldeb sydd yn parhau yn rhannau o'n gymdeithas a'n byd. Dyma weddi a baratwyd ar gyfer y diwrnod hwn, gan gyngor eglwysu'r byd. Dduw y Creawdwr, creais ni ar dy ddelw dy hun, ac eto mae nifer yn mynd i dweud bod rhai yn llai na'i gilydd. Wrth i ni baratoi ar gyfer diwrnod rhyngwladol y merched, gweddiwn dros ferched ar draws y byd a'i hamryw cyfrifoldebau a'i gwaith. Bydd gyda hwy a chyda pawb sy'n ceisio hawliau dynol, cydraddoldeb a chyfiawnder i'w holl bobl y byd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni edrych ar ein cymunedau ein hunain, fe welwn cymaint yw'r angen, a theimlwn yr adegau yn hollol ddiymadferth ac anigonol ein hymateb iddynt. Mewn ysbaid o dywelwch, cyflwynwn ni Dduw yr unigolion a'r sefyllfaoedd hynny, sy'n pwyso ar ein meddyliau a'n cylonnau. Ymbiliwn arnat arglwydd Dduw i'n cynorthwyo, gwared y gorthrymedig, posturia wrth y dinod, dyrchafa'r rhai a syrthiasant, amlygad y hun i'r anghennus i a cha cleifion. Tywys yn ôl y rhai hynny o'th blant a ithant ar gyfeiliorn, bwyda'r newynog, cod y gweiniau difynnu, tyn ymaith gadwyni'r carcharorion
a boed i bob cenedl ddod i wybod mae ty di yn unig sydd ddiw, mae Iesu Grist yw dy blentyn, a'n bod ninnau'n bobl i ti a defaid dy borfa, trwy'r un Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Tragwyddol Dduw, goleini'r meddyliau sy'n dy adnabod, llawenydd y colonnau sy'n dy garu, a nerth yr ewyllus sy'n dy wasanaethu. Caniatáu ni dy adnabod fel y gallwn dy wir garu, ac ithgaru gymaint fel y gallwn dy wasanaethu'n gyflawn, mewn gwasanaeth sy'n rhyddid perffaith, yn Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Cadw ni arglwydd, mor effro neletswyddau ein galwedigaethau, fel y gallwn gysgu yn dy dangnefedd, a deffro yn dy ogoniant. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Chaderwydd a gwir fynyw, llawn o'r chollion o bryw, ac arna eisiau gwaed a groes, bob munud awr o'r dydd a'r nos. Yng nghanol cyfyngderau ni, am yr ddiwn gadim rhoi bwys fam heni ar bwys ar dyfan yswen. O cofia fi gerbron y tad, gan ddangos hon o werth y waed, o dadlaen awr yng nghanol ne, i troi dy fywyd yn ddechrau. Gad i mi dreulio nyfiau gyd, i edrych ar dy hwyneb bryd, i fyru foes o awr i garu meiriol o'r nawr. Ond bydd bynnag oedd yn ennill i mi, a rwy fy nawr neu ystyried yn golled oherwydd Crist. Y seithfed adnod o'r drydedd bennod o epistol Paul at y Philippiaid. Dyn ni'n troi'n meddyliau heno at epistol Paul at y Philippiaid, ac un o'r darnau mwyaf biwgraffiadol a welwn yn ei holl epistolau. Yma bydd ysgwn dipyn am hanes Paul, enwedig ei gefndir. Pan feddyliwn ni am Paul, meddyliwn amdano fel llysgenaid y ffydd Gristionogol, yn gristion o argyhoeddiad mawr, a'i zel dros Crist ar efengil yn ddigyfaddawd. Ac mae hynny gyd yn wir. O blith holl gymeriadau pwysicaf y Testament Newydd gan eithrio wrth gwrs Iesu Grist, Sant Paul yw un o'r pwysicaf, ac mae ei gyfraniad i'n deall ni o'r ffydd Gristionogol a'i ddylynwad ar y ffydd yn anfesuriadwy. Mor fawr yw dylynwad meddwl Paul ar ein ffydd Gristionogol bod ambell un wedi mynd cyn belled a gofyn, ai'r efengil yn ôl Iesu Grist yr ydym yn ei ffregethu, neu'r efengil yn ôl Sant Paul. Pa olwg, pa deimlad fyddai ar y ffydd Gristionogol, pe na fi asai Sant Paul wedi ysgrifennu ei epistolau, pe na fi asai Sant Paul wedi cael ei drwedigaeth a'r Testament Newydd yn cynnwys, yr efengylau, llyfr yr actau, a'r epistol at yr Hebreaid ac epistolau Iago, Pedr, Ioan a Judas a llyfr y datguddiad yn unig. Ar yr un llaw, mae'n gwestiwn diddorol i ofyn oherwydd mae'n dangos cymaint yr ydym yn ddyledus i Paul a'i gyfraniad i'r Testament Newydd.
ond ar y llaw arall y mae'n gwestiwn ofer, oherwydd fe gafodd Paul ei drwedigaeth, ac fe ddaeth Paul yn llysgenad ac yn lladmerydd mwyaf hiawdl, brwd gweithgar a deallus yr Eglwys Fore. Paul oedd un o'r cyntaf i fynd ar efengil i'r cenedl ddynion a chymhwyso neges efengil Iesu Grist i ddiwylliant a meddylfryd dra gwahanol i ddiwylliant a meddylfryd Jwdea ar y pryd. A byddai Paul ei hun yn dweud, ei efengil oedd efengil Iesu Grist, a byrdwn a'i bregethu oedd gras Duw a welwn yn y Crist croeshoeliedig. Roedd gan Paul un o'r doniau arbennig hynny. Roedd yn gallu croesi ffiniau diwylliannol heb fawr o drafferth. Yn wir, wrth edrych ar ei deithiau genhadol, yr oedd Paul ei hun yn dipyn o grwydryn, yn un o'r rhain oedd byth adre, os oedd ganddo gartref sefydlog hynny yw. Fe wyddom iddo gael ei eni a'i fagu yn Harsys, heddiw y mae Tarsus yn rhan o wlad Twrci, ond fe gafodd ei addysg yn Jerusalem. Ac o'r rhan ei alwedigaeth, gwneithurwr pebyll ydoedd, sy'n grefft defnyddiol iawn i un sy'n hoffi crwydro. O'i enedigaeth roedd Paul yn perthyn i ddau fyd gwahanol iawn i'w gilydd, dau fyd oedd yn gallu bod yn eliniaethus i'w gilydd hefyd. Yn gyntaf, cafodd ei fagu a'i feithrin oddi mewn i'r ffydd Iddewig, ond o'i amgylch pan oedd yn byw yn Harsys, yr oedd dylanwadau y diwylliant Groegaidd a Rhufeinig o'i amgylch. Nid yn unig yr oedd Paul wedi ei drwytho yn y Tora a'r Hen Testament, ond roedd hefyd yn ymwybodol o syniadau mawr yr athronwyr Groegaidd. Roedd Paul o rhan ei fagwraeth a'i gefndir yn cyffyrddus yn y ddau fyd, felly pan oedd Paul yn siarad ac yn dadlau ag Iddewon, yr oedd yn defnyddio ei wybodaeth helaeth o'r Hen Testament. Pan oedd yn siarad ac yn dadlau a chenedl ddynion, yr oedd yn defnyddio ei wybodaeth o athroniaeth. Dywed Sant Paul ei hunain yn ei epistol at y Corinthiaid, i'r Iddewon eithym fel iddew mwyn ennill Iddewon. I'r rhai heb y gyfraith, sef y cenedl ddynion, eithym fel un ohonynt wythau, mwyn ei hennill hwy. Ei brif nod oedd gwneud Iesu Grist a'r neges o iechawdwriaeth yn berthnasol i'r Iddewon ac i'r cenedl ddynion. Ac yn ei lythyr at y Philippiaid, yn y drydydd bennod, fe welwn ni Paul yn dangos ei gefndir dilychwyn a'i wreiddiau dwfn yn y ffydd Iddewig. Wedi cael ei eni yn wlad y cenedl ddynion, eto yr oedd Paul yn iddew i'r carn. Wedi enweidi yr wythfed dydd, yn unol ar gyfraith, yn perthyn i lwyth Benjamin, yn Hebrewr hynny yw, roedd yn rigl ei Hebraeg, ac wedi ei hyfforddi fod yn un o blith y Phariseiaid, ac fel y gwyddom o'r Efengylau, y Phariseiaid oedd y mwyaf pybyr a gofalus a digyfaddawd wrth gadw'r gyfraith. Roedd zêl Paul yn ei eiriau ei hun mor angerddol, roedd yn barod i erlyd unrhyw un neu unrhyw beth oedd yn bygwth neu yn herio'r gyfraith, ac felly roedd Paul, cyn ei drwedigaeth, yn weithgar iawn wrth erlyd yr Eglwys Fore. Yn wir, roedd yno pan gafodd Steffan ei ddienyddio. O rhan ei gefndir, yr oedd yn hollol difau yn ffyddlon yn ei ffydd a'i gariad tuag at y gyfraith yn ddigwestiwn. Roedd neb yn gallu cyhuddo Paul o fod yn llipa neu'n simpsan ei ffydd. Roedd yn byw ei ffydd. Roedd ganddo angerdd dros ei ffydd. Mwy na thebyg roedd ganddo nifer o ffrindiau oedd yn ei edmygu am hyn. Roedd ganddo bwrpas ac ystyr i'w fywyd. Roedd ganddo gred cadarn. Roedd ganddo safle a pharch. Roedd ganddo enw da. Roedd yn meddwl bod ganddo bywyd cyfoethog iawn ym mhob ystyr y gair wrth ddal gafael yn ei wreiddiau. Ond, daeth profiad i'w gyfarfod, a fydde'n troi ei fyd yn wyneb i weired. Mae yna rhai profiadau a ddaw i'n rhan sydd mor ysgytwol. Maen nhw'n gwneud i ni gwestiynu ac ail-asesu
popeth ynglyn â'n bywydau, be sydd o wir bwys yn ein bywydau. Ac mae'r profiadau hyn yn gallu bod yn hynod o boenus, wrth i sylfaeni cadarn ein bywydau cael eu hysgwyd, a'i dymchwel, ac allan o'r adfeilion mae'n rhaid i ni fynd ati ac ail adeiladu o'r newydd. Neu mae'r profiad yn gwneud i'r cen syrthio yn llygaid ac fe welwn i'r byd mewn ffordd wahanol iawn ac o ganlyniad y mae ein gwerthoedd yn newid. A dyna ddigwyddodd i Paul yn ei drwedigaeth. Pan glywodd y llais yn dweud wrtho Saul, Saul, pam yr wyt yn fy erlyd, a Paul yn ateb ac yn gofyn, pwy wyt ti? A'r llais yn ateb yn ôl, Iesu wy fi, yr hwn o'r wyt ti yn ei erlyd. Gyda'r geiriau hyn, syrthiodd holl hen sicrwydd a chydernid Paul fel tŵr Babel, neu furiau Jericho. Gyda'r geiriau hyn, fe welodd Paul ffolineb a'i hunan hyder ynddo ei hunain a'i zel wrth erlyd yr eglwys. Roedd popeth oedd yn gynt yn golygu rhywbeth iddo wedi syrthio i'r neilltu, ac roedd Paul ei hun yn barod i golli'r cwbl, ei gyfeillio neu enw da fel phariseiad, roedd yn barod i ollwng gafael o'i orffennol, mwyn dal gafael yn y trysor newydd hwn oedd wedi dod i'w rhan, sef Iesu Grist. Dywedodd Paul ei hun, rwyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel, mwyn i mi ennill Crist. Mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn weddol boleit wrth ddefnyddio'r gair ysbwriel. Mae'r hen Feibl Cymraeg yn agosach at y groi gwreiddiol, at y gair a ddefnyddiodd Paul ei hunain wrth ysgrifennu at y Philippiaid. Y gair a ddefnyddiodd Paul oedd dom, rwyf yn ei cyfrif yn dom, fel yr enillwyf Crist. Hynny yw, mor hyddysg oedd Paul, mor gadarn nad oedd gynt yn ei feddwl, mor gadarn oedd ei gred gynt, a roedd yn barod i ollwng afel o'r cwbl, mwyn dal gafael yn Iesu Grist. Oherwydd fe welodd Paul, mae yng Nghrist Iesu, a roedd holl gyfiawnder Duw i'w gael. Fe welodd Paul nid trwy gadw manion o fynion y gyfraith, oedd cadw perthynas â Duw. Fe welodd Paul nid trwy erlyd eraill yn y gobaith o ennill ffafr a Duw chwaith yw'r ffordd, ond yn hytrach i ddal gafael yn rhodd rhaslon Duw, sef Iesu Grist. A'i adnabod adnabod Iesu, a grym a'i atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau yw wir trysor bywyd, sy'n rhoi ystyr a gobaith i ni. Ysgrifennodd Paul hyn o'i brofiad ei hun, fel un a ddechreuodd ei berthynas â Christ trwy yn gyntaf ei ddiystyru a'i erlyd, ond a ddaeth i weld trwy ei drwedigaeth holl gyfoeth Duw. Ac i ni, wrth i ni deithio tua'r Pasg, a mae Paul yn ein cyfeirio ni at y trysor sydd gennym trwy ein ffydd yng Nghrist Iesu, oherwydd trysor yw ffydd. Dros dro y mae pob peth arall, ein hennill, ein gwir ennill yw Crist, ac y mae ffydd yn ddoef am dragwyddoldeb. Amen. Dyma geidwad i'r colledig, meddyg i'r gwiwedig rai. Dyma un sy'n caru maddau i droseddwyr mawr ei bai. Diolch iddo, byth am gofio llwch y ffawr. Brenin
tylwyth a'r ddau ar geidwad ar rathon defe. Mae'n ddigon at ragwydd ol fywyd i'w. Mae'n rhoi bywyd ac ymgeledd i'r rhain gorwefannau gwaed. Gwisgo'r noeth ac olchi'r aflan, codi'r trian ar ei draed. Teilwng ydyw o'r goconiant o llamein. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.